wetin this idiot and everything. Her brother wey she carry follow Libya, everything. The other is the sister wey she carry follow Libya. All their story, my people. Then my pal, share this video for me. Please, my people, take a moment and share this video. We are starting in the next 2 minutes or 1 minute. Share this video for me. Hell, nyama nyama go full their body. They go dey talk to person anyhow. People wey the person better pass. Nyama nyama go full their body. They go come dey talk anyhow for their mind. Their nyama nyama no go come out one day. Yeah? If una see this dwarf mama, una go chook am for throat, begin dey throw up. Una go dey vomit. If una see papa wey late 2 years ago. Hello, my people. Una good afternoon. If una see papa. Hey! Good afternoon, Mommy Mary. I love you all so much. Good afternoon. I'm just coming back from work. I no wonder. I now see where she got ugliness from. Now say, make we come hear the super story. I now find out where she for get ugliness. She not see for na for no corner before. Or is it when what you did? You did. Yeah, well, una see mama. Oh. Make we come hear o, Mommy Pepe. I greet you, mommy. Thank you, all my people. Thank you so much. The one that dey support this my page, eh? Oh my God, the view is wah wah. Una really try. Oh, thank you so much. I appreciate una. You get pikin wey get challenges, only open mouth. Children wey you don praise, God dey see the way I take appreciate am from my heart. The way I take dey share, the way I take dey see view. Oh my God, you guys are really promoting me. I no feel like Fayawesi. God go bless una. Mommy Taye, thank you so much for your share always. 247. I greet you, parents, my blood, her body. I dey fine, oh. Thank you. I dey okay as you can see. I tire. My people, una don share. If you don share, just tell me you don share. I get message from Olekia. I go where I dey go, come back. I get message from Olekia. Cry, cry, share this video. We are starting right away. Once I start, I start. Oh yeah, my people. Once I enter, I share, make we come hear o. In Africa, Italian First Lady secret wan come out o. Oh God. No say one day, the one day hand go catch you. Shine, you dey Benin City. Come collect the address where this girl mama dey sleep. E dey break where e dey go. E dey break where e dey shit put. Come go collect am. Come go collect am. Hey, una help me inform Shine and her husband. My investigation don overdone dey worry am. I don even carry camera follow where I wan carry follow. Okay. For where this idiot mama dey sleep. Okay. Na me be mommy love. Na me be mommy love. Uncle, you wan do puppy? Who no near you, wan near them? Eh, wetin dem dey see for inside, you go see am. Your own shame and disgrace, you go pass some people own for the social media. You never know me. Una go dey beat person wey no near una. If person do una the same thing, why so? Abuse her generation. So? Not knowing say she even get a challenge child, pikin with a challenge. Children with challenge, you know those kind of special children. Eh? I dey come, my people. I forget something for my room. Make I create wetin I forget. I dey come. Na so, my people, I don show. I hope una dey share this video. Hey, make una tag people now, make dem join. We never many reach o. For this kind breaking news, no now. Make una share the video for me, my lovely, amazing people. Share the video. Share the video. Make we come open and nyash for junction. Junctions wey full social media. Okay? Please, please start. Please share. You say I should start. I'm starting right away. Okay? Please also share. Okay? Share the video. All right, my ladies and gentlemen. Please share, share. Make we come hear. Dem wan open Italian First Lady nyash. Me, I want to start. Of course, I'm here to start. Okay o. Please help me to share the video. And as you do, God bless you. Okay? So, my lovely, amazing people, let's go there. Let's go there. Sorry, I no even put topic for some place. Make una just manage. Make una bear with me. Okay, una all bear with me, my people. Bear with me, bear with me, bear with me. Okay. Africa, Italian dwarf, ashawo. What do you do for a living? When I ask this bastard wetin she dey do for a living, this time and age, when I ask her wetin she dey do for a living, come and tell people what you do for a living, because I have everything with me. What do you do for a living? A streetie. People wey dey use pole dey dance for club. Ashawo. That's what she does for a living. Now you can't tell us. The picture, everything is with me. No try yourself. Give us the information, eh? Streetie, abi wetin dem call am? My people, can you write it? People wey dey dance for club, don naked. Dey dance for club, naked. Na she dey do. Wetin you come do? Na there she go still do lesbianism join am. Eh, see o. People dey go dey sleep with her. This story. For night club wey dey do ashawo. Like story no mure. Na this idiot dey do for Italy. Okay? The picture is with me. Okay. Okay? This woman can. Now this idiot, this bastard, this time and age. Ashawo work. Slippers, okay. Slippers. People wey dey, you go naked. You say slippers. Sometimes with legs, sometimes with that tanga pants wey pass slippers. Then she dey do for a living. This bastard. Oh, slippers. Since she enter abroad, na only once she don go Nigeria. Only once. Go, the house wey she dey live stay na house where you dey stay, government property. 20 something years, stripper. Okay, thank you. Stripper. Since 20 something years wey this bastard enter abroad. I wan make una listen. Na so dem take dey manipulate people. He say she get Italian first lady mother where e dey stay, the suffer wey the woman dey suffer. Make we see am, abi no be the one wey dey talk with me. I take my time investigate her. Wella. Go investigate me, go find me. I investigated this bastard. This woman down. This useless, dirty, ugly dwarf. I settled down, I take my time. No kill me with I investigated her full, not half, full, full time. Okay? This idiot, when I ask her wetin she dey do for a living, she's a stripper. A stripper. Ah, if na stripper, no be bad thing. Everything stripper people get money, eh? Mommy, I'll place it there. I'll place it there. They too go get money. Mama, he late papa wey die 2 years ago, everything. Na that one you can't tell us. All of their picture. No, maybe not be. He dey with me, brothers. Even the one wey carry through Libya. Ese, wey dem dey call Ese. He brother wey dem dey call Ese, wey carry through Libya. Libya. Person wey marry, wey born for frustrated Moroccan oyibo. My mate dey born half caste, I wan born half caste. Moroccan. I go tell una the gist, my people. I go tell una the gist, and every proof is with me. Una dey hear me so? This idiot carry brother come through Libya. And he carry one of the other sister come also through Libya. He say make that one dey do ashawo, make e dey balance am. Na black boy give that one belle. Mommy William, thank you. That one run leave am say, come carry He carry him brother come. Which one you carry come? Which one you carry? Wa no muku go to a family member ni yemu ajewe bo. Wa beg. Black boy give that one belle. So people, they will want to disgrace you. They will end up disgracing themselves. She and her sister no dey play. Then the other boy, Ese, na Libya that one still follow come. Libya. You dey okay now? You carry your siblings follow Libya. We your mate dey carry their siblings follow flight. Which one she carry? Eh? She no carry down, she no carry me up and down. Thank you so much, my love, Saga King. In fact, I can't love you less, for real. I can't just love you less. I love you so much. God bless you. Your pocket will never run dry. You will continue to excel in all you do. In Jesus' name. Thank you. God bless you, my love. His brother, when he carry come, Ese, also through Libya, like I said before. Ah, she, Italian first lady, you try. Your mate. You try. Kudos to you. Carry, I no fit carry my enemy pass Libya. That's why people call me through Libya, say, na dem be this o. People wey no make am, na dem be this o. Because if I give you money to take cross, you go kpai for inside water, I will feel guilty for the rest of my life. I no dey carry my enemy pass. Na dem be this. Dem no get money to carry. Dem say dem no carry their family member follow dem. Na dem be this o. That's why you carry your siblings, two of them, follow Libya. Italian first lady, kudos to you. Two of your siblings, Uyae, you too go try. Libya way is, you too go try. In fact, na 80-20 risk. When I answer the one wey risk na e be. Shame on you. May our enemy disgrace themselves by themselves. Make dem no fit go to what disgrace. The boy wey dey, now you say so you dey go dey do shorty. Ese, na that one dem dey call ese. The brother. Sa we say woman depend. Ah, we shorty otin e o. Oma depend ya ku. I'll be loading it now. You guys don't worry. Oya e. There were no okpia yo wa, okpia na muke flat we na ko pe wa. No be juju be that. Everything is with me. You guys are going to be seeing it one after the other. This boy so, this Italian dwarf son so. Na this boy, this boy name na Daniele. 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 Na dem dey call this boy. Oh, yeah. This Italian dwarf ashawo son. This boy is about 17 of age. Who he born this boy for? 82 years old papa. Man wey don marry two times. She's the third person. The man don marry two times, divorce. Old papa wey get children, grown up children. Young girl like this, she could not go. Na old papa wey, Papa Jiro wey be say woman oyibo don, e don marry. Na know say oyibo marry. Oyibo marry, divorce, and the oyibo get children. Na know say the property, e go go. The property go through the divorce, and for the woman, the ex-wife and the children. Okay? The oyibo no come get anything, and two times the oyibo don marry. Papa, the papa, the oyibo picture. If una see the oyibo belle, na so e be. The oyibo own papa wey this useless stinking thing go born for. If una see e belle, eh? E belle, na wheelbarrow dey take dey pack am go up. E make e belle fall. Old man. Old man, 82 years old. Wey don strand, wey woman don divorce twice, strand, the man no get nothing. The oyibo no get nothing, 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 ordinary ground. You know the oyibo wey their wife go don frustrate them, dem come dey roaming around road work, go different friend joints wey ashawo dey dey. Na there this woman down for carry 82 years oyibo, Moroccan by the way, 82 years. Okay? Let me block this idiot. I no say Libya no good. I no dey encourage. Dem don dey insult am o. Cross that water. Dem don dey insult am. You see, you make fool of yourself. Dey carry simply dey pass Libya. Truth be told, dey hear am? Let me pick this call. We no go hurry for this talk. Hello? You need to crown wetin you wan talk so that make the thing look real. You no dey speaker, my lady. I dey hear you. Na Italy you for dey call, abi? You know am? Okay. Okay. Okay, abeg, help me bring her come. Okay, okay. Thank you. God bless you, my lady. Italian people, information don dey sara. Information don dey sara. You go get dirty life and you go come dey talk to people wey no talk to you. Who does that? Information, Italian people don dey call o. Information don sara. And the one wey me get na like this. My lovely people, share this video. Share this video, share this video. Help me to share this video, please. Share it and thumbs up. Share. I'm not seeing love and like on this video. I'm not seeing love and like. Na share and thumbs up. Now you dey do all una information for nothing else. I'm not seeing love and like. Put love and like. Thumbs up. A lot of people are watching, but there's no thumbs up on this video. It's not nice. Come on, thumbs up this video for me. Everyone, put a like on this video. Hello, mommy. My lady. Hello, mommy. Mommy, good evening, ma. Good evening, ma. I dey hear you. Yeah. If you are, na Monica matter na you wan carry for head. May I remind you, e no dey carry Monica matter for head. Na so this live video, you no dey know wetin I talk come take by. Ime wa mu eni ye ki yu we e kola we wa sun hu we wa hu. God punish you. Una wan come dey tell person how to live her life. You dey, make una no try and near me o. Make una no try and near me. You dey craze. You pull another person matter for head. You say make me no pull another one for head. Una come tell me I want to run my life. Monica wey send you, you go carry head enter house. As foolish as you are, you get Europa. See English. You see how you useless. Illiterate to dey lead you for Europa. Matter dey ground, you carry for it, push your head enter as fool wey una be take dey follow am. As you na fool to dey follow mugu goat. As you be fool to dey follow mugu goat, dey believe her lies. Anyash, all Anyash don open finish. More na thumbs up. Person nyash open, you never see reach 800 or 1K dey watch you. No be juju be that. See entire first lady, see her house, her kitchen, see her house wey she dey live. And you na under government, she no get, she's a working class lady. But take a good look at you. Give a man of 82 years. We don hear all those story pass. Thank you for the stars. God bless you guys. Oh, Rena. Thank you so much. God bless you. Please, guys, help me to appreciate my star givers. My lady, talk. We dey hear you. Monica carry girl boy give her, but they come carry Moroccan pikin go give Italian man. 82 years old man wey don divorce two times. My people, una dey hear the story. Say the man don divorce two times o. This talk no just dey obvious for you. This talk, you wey dey watch, e no dey obvious for you. E say the pikin get challenges. So as I was saying, make I open my window, heat dey jare, I don on gas. As I was saying, the child is innocent, remove the boy face. No, my children, other people children are innocent too. My children, when she prays, okay, you know her. Okay, my lady. They are innocent too. You that said that, don't say it, okay? I'm a mother. If she didn't do something to me or my children, I will not do this. Every of my information must be exposed. Oh yeah, expose am now. Home and abroad, I have searched everything about her. Me wey do like this, dey look. And when I tell her that, I say I go finish her. Till she thinks say I dey joke. Like this. I take my time. With your obvious lie wey we just dey see so. The information go full finish. I no dey let one stone untouched. I say I dey do my own. That means the video wey that one dey do dey pain una well well. Come on me, insulting my enemy and my enemy children. Cry blood. Esareke, ometi we Esareke ami rokpa. Una come na distance una for dey make mouth. Videos upon videos on me. As me dey do video for you now, go kpai yourself, go kill yourself. Mother of four. A woman of substance like me, a woman that is productive like me, a great mother with no husband that give birth to beautiful and healthy children. The one wey dey sleep with you, abi your senior pikin wey dey, your pikin get challenges, na make am dey sleep with you. A challenge dey so near. Challenge this still dey reach that one. Pikin wey you born go dey sleep with you. God forbid o. Èmi á wà. She did, my darling. Thank you so much. She did. And every of her family picture, everything is with me. Hello, mommy. Good afternoon. This is, let me introduce this one first because I don't want everywhere to be full with pictures. Then if I'm done with this, her son, then I will take it off. I'll put another picture there. That's how we are going to roll. That's how we are going to run it today. Are you getting me? Are you getting me? Okay? So, my lovely, amazing people, share this video. Una never share this video. Share this video. Can't we get to 1K? Can't we get even above 1K on this video for what I'm about to release? Can't we? Guys, you can do it. Thumbs up this video and share it for me. Thumbs up this video and share it for me. Okay, my lovely people, let me check how many share we have. Okay? Just to get follower, just to get view. Now you just dey cram your head, dey find wetin you wan talk. Out of all these people that is viewing me right now, You dey crack your head, you dey find wetin you wan talk. Are you guys kidding me? No be human being dey watch me. Oh my God, these people. Please, guys, thumbs up this video. Thumbs up this video. E no easy to investigate, eh? Investigating work no be easy work. Ah, who give you work? Na you give yourself work. To investigate this dwarf home and abroad, okay? It cost me something. Thumbs up this video for me. He say it, okay? Thumbs up, everybody, please, it cost her something to go investigate person. Thumbs up and share. Let the share increase. Right? You know, let it increase, please. Share, share, share. So, my lovely, amazing people, okay? This pikin so, na Moroccan belle. Na this girl go give a man of 82 years of age. Okay. Old Italian man. Okay. Old Italian man. Osunde, I go block you now, okay? Take your time here. We don't have time for useless people, oh. Just get out. If you cannot behave yourself, just take a walk, okay? Old 82 years old man. Na this idiot, this dwarf, go carry belle from Morocco go give. As we speak, this boy so, una see here so, this boy so, this children wey dey hide, una see the girl picture just now. This boy get challenges. See pikin wey clean finish. Abeg, mama, go see our children. Ah, mugu go children be. Na special child. You know those children wey they call the special child wey no normal. Una no see say the lie dey obvious. Children wey no normal. Na this pikin be o. Forget. See this one go dey cry for mugu go comment section. Why so who? Let is like streaming you. God punish you, idiot. No be so she dey do people. Cry, cry, baby. Cry, cry, commenter. Cry blood. I go like stream am. Keep by yourself. The child look like autistic child. You know, let me wan tell you the challenges wey e get now. Talk, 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 my lady. Yeah, like autistic child. Abeg, all those are children. Abeg, wetin dem look like? Thank you, my lady. The woman for inside, shebi that one resemble gorilla. Daniele. If I no pronounce You no fit even pronounce pikin name well. Daniele. Daniele. Okay? Now they call this boy. Italian first lady dey always call her children name for, na you no dey pull me. She dey always call her children name for live video. It be like dwarf. See who dey call person dwarf. E no comot for ground. Very dwarf. And the dwarf is not really my concern. Una see, una see e reach for ground. Na stand dey stand so. The full picture is coming. Okay? Na stand this boy stand so. How many years the pikin dey? This boy na special pikin o. How many years? Yeah, Ozia Oyugbe camera dey na albino. Na this pikin na special pikin. E no normal o. This pikin, eh? E get mental disorder. Ije dey my people, baba. Only one no fit go. E no normal. Only one no fit waka. Ije, baba see la o. Only one, this boy so, this Daniel so. If e dey waka, only one go just dey talk dey go. E no mentally dey okay. Ije. E no normal. This pikin no normal. Social media work for you. You need to cry wetin you wan talk. Na this one you go spend your information for. Na this one cost you money. To dey talk to people children wey dey normal, wey body complete for, wey brain complete for. This one brain no complete for am o. The pikin go just dey waka, only one go just dey talk to himself. Spit go just dey from side dey throway. You know those kind children na? Spit go just dey throway. I first see it wey she carry from Morocco give Italian 82 years old Ejoma. Spit go just dey throway for him mouth. Kata, you no dey fit clean kata by yourself. 'Cause he's a special child. You dey hear me so? He's a special what? Child. Una dey hear am? This boy, only one go no dey talk. Even without being told, his appearance will tell it all to you. Na photo, but e go tell you say this pikin, e no normal. Okay? That's why she cannot bring them out. She no fit bring them out. I don't want una listen to her lies. Not because say you go buy this story. That gone are the days of say no like Na wetin she spend money for be this o. She say Italia first lady carry her two brother come follow Libya, and she no carry not even one come. Ni flight, ni Libya road. All right. Na this one you want take saga person. Egbe magele ran we. Oh, my people, share this video. Ibeshile, yes. The pikin na Ibeshile. Four seed wey come out from this Unda body, this dwarf. Italian African first lady gbe kakabo gbe me nu gbe. Ekene na ya agwali information we. Oge ayen gu gbe me nu gbe. Ogele ogele da bu gbe gbe. Okin ayen gu. Eyin o hire wa. Before person go comot go dey find your information. The beat wey you dey give am for live video, e dey really dey affect the person. See my children that time. The video wey take praise my children. Oh, they are too cute. Oh, mommy love us. So now you get all those kind. Yes, na me. I get good head. I no get head of Ibeshile. My people, una see, una see Mugu go children. I no wan talk o. Iya ni jere na emoni ni ije. Igwon o. Igwon o. 82 years. Igwon o. And even that oyibo no dey again o. Me no be like say I dey jump some parts. Even with the oyibo. Tell your first name. Emugu go te where your car. Even the oyibo no dey again, I go tell una wetin happen. You je. My people. Africa Italian dwarf. Na boyfriend. He say go tell us the story o. The way take life for Pablo head. He want everywhere. The house wey you go carry for inside bush so. Na him one black boy wey dey friend, na him with am dey stay the house. With all this imbecile, this imbecile and the other girl. The girl picture, dem dey call the girl Louisa. This one na Daniele. Dem dey call am. This imbecile so. Na Daniela dem dey call this one. Why the girl wey dey inside, I go show una her picture now. The girl wey dey inside na Louisa. Na dem dey call that one. That one no be imbecile o. But na so that one just be for ground. Ikpoeke. My people, una see wetin dem wan take come saga people for life. This one so. We dey the season of dwarfology, dwarf topic. Oyakpo, na 17 years old, e no comot for ground. No wonder she see my son, my children, she trip. You know, see, na me small for You know say your children ugly. Na make you dey use mouth dey bear them well. You know say your children too ugly. But see that woman, oh, that one. You see this 17 years old boy, Oma Payo Tore, this is Beshile. E no comot for ground. Very short thing. See am so. Ọba not information o. Iye wa bu weyo. Iye wa yo wego. See, your opinion is your problem. I will block you. Okay, you believe, you no believe, na your problem with that. I can't help your useless belief. You get am? Me, I dey tell you, when I begin to release things now, you go understand. Oya release. Na that one we wan see. Why me say no? I go show my people the papa na the thing wey you wan release. Captain Blood. Na dem dey call papa. Captain Blood pikin. Now they talk to so. As when I say I did my investigation home and abroad. Don't, Una dey hear. Don't come here and be You say papa na Captain Blood. Abeg, which day be that? Even if I even say mention your name now, you no go even believe your name. Eh? Captain Thomas. That's not People don dey doubt the story o. Let me block you. Let me not see one comment from you. You particularly, where they talk to. If I see one more comment from you, I'm going to block you. Oh yeah. Ewo. So my lovely, amazing people, Mommy Love, but John, you look beautiful this afternoon. Thank you so much, but John, thank you so much. Younger couple have autistic kids. What does it have to do with age? Dumb. Whoever believes say she get a challenge child, a challenge child. This one wey be say e no fit go bring their children come out because e know say those children no fine. Na when Sareka go disgrace her before e come fit carry children come out. If you dey talk, speed go your dey. It's obvious say you dey lie. Say you just fool yourself this sort of thing. Wey dey cause people children. Wey gallant. Ije. Wey bet. Wey nature not cheat. They dey sound upstairs. They dey healthy. Ije me. For real? Ije me. Jesus, this social media, I no understand that. wey get a lot to deal with inside body, dem dey talk to another people wey better pass them. Eh? Come, I no dey like this kind thing. Wey this girl dey curse people children, I no say make she remove children. Una stop o. Na real story I dey talk o. I no come here come lie for small Una see person wey say pikin. I get all the evidence with me. You wey dey say saga. Una see person pikin. Thunder go fire you now if you make me vex. Una see person pikin. When this idiot go dey bully people children wey dey healthy, wey no get challenge, you no go tell am say make e remove children. Una see person. This is the person that you no go get anything with her because she's playing the role of a puppy. As if dey play role of a puppy so. Wey no near her. Ah, God punish you. People wey you dey saga, dem near you, make God punish you for there. Idiot, cry, cry. Dem beat you for Facebook, go dey run dey find information. You no dey shame? As Ogun kpai you so. See your pikin, the pikin. Ogi for you no work. Ogi for you. Wagomone. A good egg. Your head really good. Mona ask this idiot wetin make am separate with oyibo. Ah. Italian 82 years. If una see the man belle, e gboto, belle dey draw for ground. He say he know wetin happen for the marriage. He go come say Italian first lady go do adultery. Na that one he go come end the story for us. The oyibo, as we speak, na argument dey. Oyibo say he no fit pregnant woman. Where this one for carry two, one ibeshile and one girl come give 82 years oyibo. Moroccan pikin. Moroccan pikin. People don dey live up for life video. Oyibo dey quarrel. Because him to oyibo no dey again. Oyibo say no be him get pikin, say at his age, he no fit pregnant woman. Make he talk where he for get belle. Una no go see person for here. He take pack. Oh, 82 years old, wey be say he stranded, you no get anything. Yeah, well, people no bear this story. Wa gwebe, wa la, wa ri. Abeg na, make una follow am die this story. Ah, why una dey do like that? Where una dey go? We dey here. We no dey hurry. Italian dwarf. She's the third. Yeah, yeah, pa. Wa pa na, wa la, oh. Ah, una abeg. Why una dey do like that? No get nothing again. Ah. Go carry belle for Morocco. All that story. Go born for Iboke. Then na even dey survive oyibo. Think say property dey anywhere. You say na him dey survive oyibo. This one na caretaker story o. Na caretaker story e go forge so. Apartment as normal people dey do also. Na the oyibo life wey oyibo dey live. She don suffer, suffer, suffer. She say nothing. That retailer story you go for so. People don dey go. Then she take start to dey quarrel with oyibo. No oyibo go do this, no oyibo go do this, no oyibo go do that. No oyibo go carry loan. Oyibo say he don taba, he no get. Na three, two times he don marry, divorce. Oyibo tell you like that. Yeah. Say no fit again o. Oyibo your opuwa tell you all this. Pack, leave am. Ritero. House. Na your story dem take dey preach so. Okay. Go every book go. Mommy love kiss too good. See your life, lady. Good kiss. Go. Now you see am so. Wetin baffle me pass for inside. So this girl, this dwarf, Italian ashawo get challenge pikin. You wey get pikin with a challenge. Wait, na challenge pikin una come hear for here. Abi she say she get, e get everything about Italian first lady. They no get challenges. They no be ibeshile. Ah, see your pikin na. The one wey you born na be this. The one wey you dey use marry pikin na be this. However you want. See you, how you like. Wawa no kpere lele family. Abi oti e lo le kya wa gisi. Tell you. How many children wey dey hide this? Mona no go na. Bring out the girl wey dey inside. Oh yeah. Na the girl you want. I don't. You never see Italian first lady baby girl. When they go eat, when they go eat for restaurants, you no see the girl. Ah, this one no be new thing na. E don show her daughter now. As we speak now, where she dey sleep, where she dey go, e dey break. You get am abi? Okay, so. Where she dey pass, dey come back house. Where she dey shit, everything dey inside mommy love phone. I'm market. People. At the market now. The market dey go well, abi dey go bad. This social media is just matter of time. It is a matter of time. You see, when person no find you, dey find people. You must face shame and disgrace. As you face shame and disgrace, so dey fool yourself. Ah, your mama. Tell them make dem go give you my information. People know me. Make dem go give you my information. Where mama side, papa side, jele o. If I see this guy, papa and mama, eh, very ugly things. No wonder. Even the way she go put forehead, ah, this thing go see this forehead wey make pure. My papa and the mama hand for collect am o. I say papa head big. Na so him papa head be o. This wetin dem dey call am? E pure. Oh God. Yeah. E pure. Na inside your phone we wan see am. Bring am na, that one me dey wait o, so that make I comot am for, make I put am una see am, make una see am also. Person wey just know this girl, mama. No be say you go. That is close to somebody that I know. Hey, this life na small world o. Na small world, man, how you do evil. It's a small place. As your own shame and disgrace come out, wey be say house wey you get. Small world. Okay. For her mind, nobody go know her. She just dey do puppy, dey carry fight wey no be her own. As you dey do puppy, follow commenter so. Dey curse people, dey miss You na puppy o, puppy commenter. She no know say one day be one day. Puppy commenter. You na puppy to Solomon now o. Na Solomon you dey fight for. So you na puppy to Solo, Solekia. Solue, you na puppy to Solue. Oh, yeah. Right away. When I see the girl picture, make I put am for there for una. Bara, bara, bara. Hey, hey, dede, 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 dede. Oh yeah, make I put you there for there. Oh yeah, we'll put am for this side. Okay? May we put am for there first, yo. Abeg, wetin do the boy? Oh my God, these children too fine o. Jesus. Tell first lady, your children too go sweet. Abeg, una see her children. Abeg, wetin do these children? You believe say na 17 years, the Ibeshile wey dey inside. The girl normal small, but the boy no your normal. My people, oh, this pretty girl, very lovely girl. When I see her that time, when her and her mother go eat, her mother come show am, they go eat now, they see her mother. Very pretty girl. I'll come do comparison. Your pikin with this oyibo children. Make I see the one wey, make I see the one wey people go collect. Oh my God, these children look so beautiful. This her daughter really resemble her, eh? This Ibeshile, the boy wey dey, the Daniel wey dey, na 17 years old. Can you believe it? Very pretty. E be like 5 years old pikin. Mwah. See as they fine finish. Daniel no dey grow. Epayo tore. Be like pikin wey ground dey drill. Ground dey drill am. And this picture dey Italian First Lady Facebook. Ground dey drill am. E dey. E dey. Very fine baby. 17 years old pikin. See the girl wey dey. Louisa. Hey, see how you just come fool yourself. Louisa. Hey, God, oh. Their date of birth, everything. The 82 years old man picture. If una see belle. Oh, share the video for me, my people. Share the video. You just do this thing just to get view today. Because we no see anything you don talk since. Na ekwa ye, na ekwa awoloe. Na awoloe. People don dey tell you say, but this picture na Facebook e dey. This one na Daniele Louisa. Louisa, na be the girl name. Dem no comot for ground. Here, Bayo Tore. Dwarf born, why dwarf no go born dwarf? Moroccan children. 82 years old oyibo man say, no be him get pikin. This pikin resemble 17 years old pikin for your eye, Mugu goat. He with the oyibo quarrel, the oyibo, he first quarrel another house. For one area, one corner, one inside bush for Italy. He put black boy wey dey friend, na him dem dey live together for there. Person wey come your house from Italy, still make sure am say the day wey he come their city, wey this boy come their city, people dey tell am na him with one black boy come there. Dem say go take am for even the picture of the guy don reach my phone as I dey speak since. The picture of the black boy wey she dey do the vaga as currently boyfriendy, e dey inside my phone. E no dey with oyibo. Make she be remain single like that before. She must definitely get man for her life now. Me no understand this woman story o. That black boy, body go tell am. Body go tell am. Wetin body go tell am. If you no foolish, shey I go Facebook. This one, go on Facebook, whether you see anything there. Shebi her Facebook too, she put her children name for there. Shebi she put her children name. Common sense, they say no common. Mugu goat, she dey call her children name for her live video. We know say you deaf. Who down me oh? Italian ashawo dwarf. Abi Africa ashawo Italian dwarf. What do you do for a living? So you see, they run ashawo. Everybody know that one now. She dey work with plant lady now. With a very soft car along with her. You, who were your weje train station when I'm here well? Ofi Ogbolu. Pikin, ogun alagbera. Iṣu ẹ̀yà iṣu oyè sọ̀nọ̀sọ̀nọ̀. Ogun we do fi abeku we give information re. Oh Jesus. Iya gbele we Goliath wiki o. Mali e David. You go dey abroad, your mama go be like shit. Why? Why? You dey abroad, your mama go be like shit. Your mouth dey suffer. Why you guys like that? Una come dey form wetin una no be. If una see this idiot mama, this dwarf mama, if una see am, una go cry. Na that one we wan see so. Make we so that make we cry. No be the one wey you dey talk with your mouth. Make we cry if we see her mama. I no like her. She no fine at all. Who dash her fine? Who dash her fine? Who dash this monkey fine? Who wan dash am before? Papa no fine, mama no fine. Make I bring the papa picture come out. Oya, una wait, go carry papa come out. Oya, bring the papa, make we see papa. Captain Blood, go carry am come out. I dey call my people, make I put rice for fire. My water don boil. Make I put rice for fire. Hey! One every day for thief, one day for the owner. The beating wey your mama go receive, Eko Bete no fit rescue you. No be say for maths. Your Eko Bete no fit rescue. No be poppy work you wan do. You no go fight your own fight. Na people fight, abi? Wait. Ugbena agbisue. Your mama, e go just dey swim on top of sit down to video am for inside e house. You no know. They dey follow am up and down. Dey video am, you no know, 'cause he's a mugu. Israel is a mugu. A video Israel. Your shame and disgrace. Oh. People wey don face shame and disgrace, eh? Wey mess up, wey face your own, you go pass their own. No be say for mouth. As she do kill family and people dey go reach where e land am. Zero. Video e nyash, video e head. Oye twe, oye twe. Italian, African Italian dwarf. Ijweye twe. And you dey abroad o. Ijweye twe. Person wey just be neighbor with your mama, na person, close person to person wey me know. Na person wey me know. Close person, your mama neighbor. Wey see body, see body. You see life, this life na small place. Mind how you hurt people. Mind how you hurt people wey no near you. Mind how you hurt people. Your sister wey you carry through Libya, where? E run leave you. Say make you come do ashawo. Make you come join for the ashawo work. That one say e no fit. Black boy give am belle, na e run. Eh? Even you and the Ese, the other one wey carry come through Libya, they no even too dey agree like that. They no too dey agree like that, like that. Always, always quarrel, argument, fight between them. That one still dey Italy for there. Always quarrel, fight. You said what? This dwarf with Ese always quarrel and fight. That one dey beat am anyhow. This dwarf. I will call you back later. I'm busy now, okay? Later we'll talk. Your men dey carry their siblings follow flight go use your own take do sacrifice of risk through Libya. That means egbema oho. At this time, you dey do ashawo, dey do stripper, dey naked for club, dey dance naked. Ekwemu where? You no dey shame. Okay, people say she no even get mama again. You see, your false information, your fake information. Ekwemu where? You are busy. Can I first say, if you carry your brothers come, you over try, over try dey worry you, oh, my sister. Ugele une, you don do, you try, my sister. Hey, e no easy o. And she no get who she carry come. Not even ni flight, ni Libya road. That man no hear you. That man no talk to you. You carry am come, you begin dey insult your papa. Agbe o. Ema nugbe gbogbo ya ni ewe. Your papa first name, I dey come make I tell you. Iya ni ewe. Your papa first name. Na your papa you curse, no be that man you curse. Princess, where you dey go? No go now. Stay now. Where you dey go? No go. Ah. Your papa wey be Wilfred. Lady, where you dey go? Your papa first name na Wilfred. Wilfred, era ne Wilfred, o tie bona. Iba bo la right be. Wilfred, AKA Captain Blood, Ogun Ragbe. The year and you know she over warrior. See your children when they no gree comot for ground, they Shile and the other girl. See How they say they do single arrow, single arrow. If they use the power, Jebote dey come every night. E dey make it. You know the shame. Ah, iwa mo appreciate power Jebo ye wa ye wa yo bora ra picture. Iya we we mi no gi. To continue. O ma gi get to ta ya ga no ya gi. When I enjoy this music first. You use leg take waka dey talk to cow na for, I dey tell you. For being a puppy of I She no get any information. Ijeda. Ibala first lady, I trust you. You win. You win. Go home and abroad. You dey well. E show say you balance. She no see any information bring dey buy you. Rather, go bring your pikin children come out. She wan try dey turn wetin that children enemy no be. Wan try dey turn am and see pikin. Oh boy, you no get information. Oh boy, you no get information. Hey. Mugu goat, you are really mugu. You be complete mugu, mugu, mugu. Shame on you. So you no get any information. People dey ask you say if I pikin, how many ino years Rosemary je? Rosemary ino years of whether we be 17. Come to think of it, obi okadi ba we ho omo no 17 years. If that pikin too do from 10 to 9 years, na that pikin go dey. Na e go dey or pass more. But say 17 is obvious. The pikin no dey 17 years. Inu ije gije. Ah. Shame on you. Iye gi si nwuki. Ah. Oh my God. Oh God. Oh boy, yeah, yeah. You get comment in the auntie. Dem say make show picture. E do like say e no dey hear again. Dem say make show. Ah. Comment. Ah. Na this one cost you money to go bring o. Na people una like this video for me. More una share, then we laugh o. E reach to laugh o. E reach to laugh o. Iye yi gbe. Ekwe ye gi je wa. Ekwe ye gi je. People don comot. You no get any. This one dey say, wait o, which one you go carry? Which one you come carry come? Osei said she has 16 years. Oh, really? Okay, I no know because I no dey. Mugwe. Oh my God. Oh my God. Oh. This thing, eh? How can that boy be 17 years old? Okay. Ìwọ̀n kì í pe ni wá. Oh my God! This one wey you all do, eh? Oh my God! Efa na mo tiye. Efa ne. Oh God, oh. Maybe if I dey come back later, I'll do video concerning Omilano Ohoa. Maybe. I never know. I no too dey tire. My people, na so we say, na so the video your reach o. Na so the video your reach o. Oh my. Mario. Mario. Oh my God. Oh, Italian person do gbẹmẹ lu wa gbin yẹn. Oh, wa gele afẹtẹ. I don say, ah, ah. Ọ̀gẹ̀dẹ̀, ó sá lọ́bọ̀ bẹ̀. Ai, baby, bye bye, baby. Hey, people, you won't kill me so. Na people wey dey watch I play the same thing every, I dey tell you. Gobeni ye ki ya mu e Goliath ne. Ogele we be Goliath. Ogele we be Goliath. Ego. Ah! Okay. Sharif. When she go carry children, people children wey no near her because she's doing the work of puppy. She wan please the government, do puppy. Just to make that one follow her, say they support her once, once. She go carry people children because she dey rubbish people children. She know say she get this kind of beshile. The first pikin wey come out for her womb, e no dey okay. The first pikin wey come out for her womb get challenges mentally, physically, e no dey okay. It shall never be well with you, Bugu. And she go get the guts, the guts. It shall never be well with you. For what? For this fake information. For what? Ugi atu ugu me. Iwa bola wegbe me. Egolaya no ho. Egolaya ne sigi fe. Ebe information gbona to ya gbena. Mommy, oh. You no come see black boy wey say, "Come, I marry you. Come, let's do life together." Na 82 years, a woman wey don gbe bitter, wey belle don cover e gbola. She go start to dey repeat herself. 82 years, they divorce two times. Uh-uh. Na wetin she dey do now, now? 82 years man. Now you go carry belle for. Na wetin she dey do? E be like say you know, na really your customer. You know her for that thing. And na wetin she dey do so? Repeat, eh? She dey repeat wetin she talk. Na you be puppy. See your life. You no get lovers. Even very bitter, down. Who you feel proud of? Na Ere Rekute, two times divorcee. Wey women don divorce, Mugu goat. This solo hey puppy. Ayi ne de solo ebe solo ewu video call. Ekene na wala di agbina ne solo na. Hey. Hey, de kere. Solo puppy. Bring information wey you say you get. As you speak now, come tell me the condition of you and the so-called 82 years oyibo. Una dey together. You say you get the information, abi? Which one you come see dey ask Italian first lady again? See children wey you claim say you born for the 82 years old Italian man. You were there. They look like Moroccan. She said she get information. Ine owe no do ha mi ma. Okay, let me block this idiot. Yeah, block. Get out. You see, ah? Oh, baby. So now this one you dey hide. All this phone. Oh my God, oh. Na you dey hide. My people, why go baby? Information him and anything, oh. How I take know their name? Daniele and Luisa. How I take know their name? The imbecile wey dey, the first pikin wey comot for your body, na imbecile. Repeat. Daniele. Repeat saga. You no dey shame. Oh, body, oh. I don get strength to laugh, oh. Na God go punish you for the time wey you waste us, oh. It shall never be well with you for any time wey you waste us, oh. Na Ogun Oba go hammer you, oh. For you to waste our time, oh. Na God go pay you, oh. Wey healthy, wey no dwarf like your own. Oh my God. As you no see my children, if my son stand, you no see am say I small for where e dey. Ugly mushet. You no see am, no be you fit use your mouth talk am, make I come remind you the video. Ugly, ugly mushet. Son chest. See as e cute. Oh, women go don dey die follow am. Ije. Now let you know say no, na studies e for e face. E get career to pursue. Yeah, wo. He's a professional rugby player. Professional, no be aki aki, no. E get studies. E dey higher institution, you need to focus. You no dey see am. No wonder you were tripping for my son. I say him chest wide. Yes, na him chest no go wide. Eye no go cute. Papa fine, mama fine. You no see you. As you ugly, na so your papa ugly, na so your mama ugly. When I see their picture, I say, no wonder this girl ugly. Oh, she no thief am at all. She settle down, produce their ugliness, come this life. So na this kind imbeshi, imbeshi wey go dey waka, only one go dey talk, only one go dey talk round the house. Dey waka for street, only one dey talk dey go. Spit go dey throway for side. Turkey children. Una no go keep person relax. He say Turkey children. He say Turkey children. That her son wey no fit make one full statement. Follow Eko better, you begin use mouth spoil again and pursue your own. Pikin wey get challenges for almost four. Imbeshi. Eh? Imbeshi. Na you born first fruit. Your head no good, my dear. You get very bad egg. Yeah, this idiot, I'll soon block you now, okay? Because thunder wey go fire you, eh? Be like say go soon crush you down. You. Na me dey ask that kind stupid question. Who dey kill you? Who else wa? Gbé wa kan. Africa Italian dwarf. You and I say, wetin dey go on between you and I say? Your brother wey carry enter Libya. Wey carry follow Libya. Me, I come talk am. Na thunder go fire Wilfred Imadono, Imadono she. E dey look book take dey saga o, my people. The thing wey list for book na im take dey saga, na im take dey do the saga, na im dey talk o. Wey be your papa, Ogun Ragbera, AKA Captain Blood, Ogun Omo, for cursing an innocent man wey no near you. Man wey no near you, Facebook no be one person own. Everybody got freedom of speech. Everybody get right to speak their mind, to give opinion in any matter they feel like giving opinion on. You see, ah, you are very useless. You see am? No be the same opinion she give when you dey cry so. Everyone is entitled to give his or her opinion. Why her own come dey pain you when she do? See papa wey born Very confused human being. Egbori kan, ọmọ mi better information rí ere. Ego láyà la wá gbé pé a mú ẹ. Wetin happen? Why this your first seed get mentally and physically challenged? My people, wa well see. Brain disorder. Una no vex. Una know say me, I no dey waste time for this kind thing. I no dey waste time for this kind. Who get this number? Please like this video for me, my lovely people. I no dey waste time for this kind video. This video dey boring. No better information. You know one scenario say repeat it. So e no make sense. I no feel like. Hello, hello, mommy, you dey sleep? I don dey come o, I don dey come. Eh, you say? Eh, I don dey come now, I don dey come. Yeah? Okay, I love you. Okay now. Okay, I don dey come. So, my people, thank you all so much. Na so the story all reach. Mugu Ewewe kpai because of many children. One kpai because of, I dey tell you, my contribution to this saga. Italian First Lady, to be honest with you, your children look amazing. They look great. They look beautiful. To be honest with you, you see Mugu goat, if no pronounce say, they'll say black is beautiful. Yes, but not be all black. Some black, eh, if you see, you want vomit. Not be all black. Imagine person wey dey praise Igbudu children wey dey carry Turkey children, according to this my lady. Emona ye Turkey koko ye enyo hoho ya koko. You dey praise am. Emona ye fresh food ya koko. We na get praise eh. We on there where Italian First Lady or you wa fry Turkey ke or gavu due or maga. Or wa fry e mu yo to we ni ye anya no e wa ni ya. E o bo wa na mi o. Obu we Mugu goat ana mi e ya. E Turkey no e gasu we bo se ni we hia na e hirigbi hirigbi e. Go we no kpia ni. No wa je bo mo na wa mu ya ni. Omo no hia o e get pronounce saving. Omo no e tiri la dem live video. No ya pronounce o get mu ke mo bo mo na mu ya. O we no ho no ro. We ma he anya matanga. We he ya. O we ka je na we o we elephant. Eh? O we elephant. So before you, if where they carry your pikin put, they carry Italian. I no even suppose they do comparison because you know why? Italian First Lady children, they still dey go well. Italian First Lady, if na true, she say you carry your two sister, your two family come, siblings come. If na true, you really try. Yes, kudos to you. You really try. But she, not even one product of her family wey she carry enter Europe. For no, you know, as she dey talk now, we go say, okay, which one you carry come? E no dey. The man wey he born for, na those one family and scholarship na he carry that one come. No be say na he even carry that one come. No, he no bring any of his family member come Europe. E no dey. He still talk about Oyibo, say you get that key for her. Yes, you are single. You suppose get man for your life. Yes, you no be like how we no get. No man don come disgrace you say na so you no get character. But her own man don come cry say she be devil, she be evil. No man, woman wey fit go sleep with engineer wey dey work for her. That kind woman e be. Woman wey dey use another man for this live video take dey come take dey do soapy. That kind woman e be. Woman wey be say small small all those police, apprentice police when e dey sleep with. So egboma very yani agu egwan. Okay, I reply, and I trust you. I know what you can do to her. I know that you can put her in a position. When he come and say he wan come talk, I know say na nonsense he wan come talk. She dey say you no dey work. Imagine, see brand new car wey you bring come, better own. Owo already na ma wo Tony. Owo no je na owo pepeye ni. Oya la je train station, oya lare. Ori post office. Eh, we no let her see. Emi ove. Emi ove. She can't afford taxi. She can't afford black car. No one wey she fit afford. Na leg she take dey go post office. Na leg she take dey come back. You know the lie lie. If you wan go supermarket, oh voyage, then you any you want if you ave if you no je na bulldozer. No no pe no rodi. Oh si epo lele here. Here is well. My mommy said this is although mama very Bournvita because why okobo do gugwa. My mommy said this is Bournvita. We buy Bournvita. Already hear you talk. We buy spaghetti. Already hear you talk. We buy pan. Already hear you talk. Eva ni ofo. Ewe good morning. Ewe good afternoon. Ewe welcome. Ewo. Iyata. So be woman like that. In fact, see your house, in fact, na government dey feed am. Then you dey, Oriyen, or Oriyen wey a stripper. Whether Oriyen wey, you know, see the way I take put am, no be you, Oriyen wey. Our own, Oriyen. Iyan wey yan ire ho ene, iyan re 15 euro ne, o be dia get 2 euro ni yan, which is 13 euro yin yan ire. Then yan re 2 euro change ni yan, ubere, do is get level. Your level, e beat her 100%. Amabe, e dey work on e o. And she dey under government. She na government hand e dey look. If government no give now, hungry go kill her. You see say you and her, una get a long road, because I know within me say you are a working class lady. You dey work 24/7. You see the way she come disgrace herself. Everybody know, and the good people wey go come across this video, wey go watch am, dem know say na pure lies. She have nothing about you. Pure lies. And I trust what you can do. Dori e ye put. When wo gbe ne nu gbe eni. Oye ba. Oye ba lo ewu we gbe. E video ni yen wu e din e be nu we wu o affect e. Now, she is now officially a puppy to Solekia Soloyue. Imagine Solekia, or ilo e Facebook, no, mami, on gbina na. Ona we ya gbina no. So that e Soluhe, odo mu igo jon. So that in ya be shan gba ga, e kiopa. Ubere we, a be mi emi mi jeru pon gbe very soon. Thank you all so much. Our only daughter dey laugh like goat. Okay, my people, love you all.